Bore da pawb, croeso nôl da i Sian Spencer. Ni'n mynd i fynd wrth i bore yma, bach o bopeth, actually. Cardio, coesau, bola, breichau, all-in-one. 8 ymarfer, 3 round, a ni'n mynd i fynd amdani, alright? So ni'n dechrau off 3 lan, so dechrau lan o'r breichau iddi, a rawr, cael bach o symudiad, mynd i'r sgwydd yna i ddechrau. Good siglad mas, nhw digon o egni mewn i'r corff. A nawr ni'n mynd i trwsto nawr ochr i ochr, cadw'r hips yn pwynto mlaen i ddechrau, jyst y breichau fan hyn a top y corff. A nawr dewch eich hips chi'n mynd i gybyd, trafn dy lan, a wedyn breichau yn mynd reit, neud yn siŵr yn digon o le ydych chi hamgylch chi. Yn siŵr bod dŵr ydych chi'n agos yn barod, digon o le ydych chi fynd, siglwch hwnna mas, yn mynd lawr ochr i ochr. Bydd eisiau bach lyn, chi fe'n hyd i match, really, so eisiau lot mewn lyn yna, chi. Ond jyst tyma bach, ni cael bach o cardio mewn fan hyn. Dwi'n y hips, ni'n mynd o'r hips in, mlaen, cywir clics i fyna fes, mlaen, a fel sy'n cywir clics, pipes o gormod. Neu fel yn ei dorri, pryn ni wedi ni'n mynd chi'n meddwl ti fe, ond sy'n gwneud dorri, pipes o. A nôl o draw. Lyflu, fel hula hoops mowr. Un bach to, siglwch hwnna mas, cwbl o squats, mynd yn risial, so just squat bach, nôl an, so eisiau mynd yn eisiau iawn, just squat bach nôl, a man, just fel bod y penluniau yn dechrau gwybod beth sy'n digwydd a bod y hips yn dechrau gwybod sy'n digwydd. O'n i'n mynd bach fwy dwfwn yn un nesaf, un bach to fan hyn, a ni, lyflu. Ni'n mynd i agor ar y coesau lan, beth mae'n gwneud, o lan y bos, agor i mas, a nhw lawr. Chi'n gwneud rhywun peth, chi'n gwneud 5 un ochr, 2, agor i lan 3. Os ydych chi'n mynd lan dros ben wal bach, 4, un bach to, 5. A wedyn o'r cwrs o'ch yn draws, o lan y ge. Os ydych balans fi bach yn off un ochr. Chweithio, darach sôn i rhywbeth. 3, 2 to. Un bach to fan hyn. Lyflu. Coesau'n syth, dyma chi'n ystod lawr nawr. Dyn o lan cefn y coesau yna. Ni'n mynd am 5, 4, 3, 2, 1. Rolwch i nôl lan. Ewch nawr, just plygu un cwrs o'r tro. Just mynd mewn i'r coesau tala bach to. Lovely job. 3, 2, 1. Siglwch hwnna mas. Reit, so mae da fi 8 ymarfer. Ni'n mynd i weithio am 35 eiliad. Fi 15 eiliad rhwng ymarferion. Digon o'ch chi cael dreig y sesiwn yna. So, dangosach chi'r ymarfer cyntaf. A wedyn fe'n dangos chi'r ymarferion wrth bod ni'n mynd. 15 eiliad fi, so dwi'n sy'n ei ben na sgwyddo ni na mewn yna o'r gwybio. 35 eiliad, pob ymarfer. 15 eiliad bant. A dwi'n marw i fynd? Man. Reit, dŵr yn barod sy'n eisiau fe, achos chi'n gwneud 8 marod, so chi'n gwneud weithio am 7 munud cyn bod chi'n cael brec teidi. Achos ni'n cael brec mowr rhwng y rounds gwaith, so bydd ti 30 i 45 eiliad rhwng y rounds cyn bod chi'n cael brec bach. Alright, so yr ymarfer cyntaf, ewch i, os oes mat da chi, ewch i'ch pen y mat, gwynebwch ar un, a wedyn ni beth chi'n gwneud yw 2 hop draw, tap lawr. So 2 hop draw, tap lawr. Wrth bod chi'n tap lawr, fi moyn bod y cnôl mynd nôl, bod y cefn nawr yn syth. Alright, fi'n mynd ffra, fi'n credu. 35 eiliad, 15 eiliad brec. Mae'r timer yn mynd i fynd fi am 5 eiliad. Os chi'n barod, fi'n barod. Reit, yn 5, 4, 3, 2, 1. So chi'n mynd 1, 2, tap i lawr. 1, 2, tap i lawr. So os bod chi'n mynd i fi moyn bod chi'n neidio gros eich mat, neu gros eich yn ffrent, hips na mynd yn nôl, bod y cefn nawr sy'n syth, coesau'n plygu. A fe bach wedyn fel squat ych chi. Cadwch ni fynd, digon o egni, mae 'da ni 10 eiliad ar ôl cyn y brec cyntaf. Cadwch chi fynd i ni, yn 5 eiliad, yn 3, 2, 1, rest fyna. Dewch nawr, ni'n gwneud push-ups nawr. Os oes da chi soffa neu gadair, chi'n gwneud push-ups chi erbyn y cadair, neu dewch lawr. Yn 3, 2,
1, bolan dyn, rôl yn dyn, chest lawr, a nôl lan ni. Chest yn dod lawr, a lan. Cofiwch anadlu mewn yr ffordd lawr, mas yr ffordd lan. Mewn lawr, mas lan. Ni moyn siarad cael y chest mor agos eich mat a bosib, neu mor agos i'ch stôl a bosib. Cadwch hwn i fynd. Mae da ni 5 eiliad ar ôl. Cadwch fynd i fynd o'ch 1 to, 3, 2, 1. Dewch lan ar y trad, coeseda. Squat yn yna, ni'n squat lawr, a lan. Just squat am 35 eiliad. Alright, ydyn ni'n barod yn 3, 2, 1, sgwrwch lawr, lan. Wrth bod chi'n lan, gwasgwch y penona, dyn, ar y top, lawr, lan. Cadwch yn ei fynd. Ydyn ni 20 eiliad ar ôl. Yn dechrau twymo mabes. Cadwch yn ei fynd i fi. Gwasgu, lawr, gwasgu. Bam. A to. Mae gymaint o squats gyda'r chest yn pwynto at ymlaen. A bosib, mae da ni 5 eiliad i fynd. Cadwch yn fynd, 3, 2, 1. Siglwch hwnna mas. Ni'n mynd nôl lawr. Ni'n ei gweithio cefn y breichen nawr. Chi'n ei eistedd lan. Dwylo tu ôl yn pwyntio at y penol. Chi'n ei codi'ch hips lan. A beth ni'n gwneud, ni'n plygu'r breichen a dod nôl lan. So plygu breichen lawr a lan. Bydd yn marfer hyn yn dod â ni i hanner ffordd. So cadwch hwn i fynd i lawr a lan. Gwasgu yn dyn ar y top. Teimlwch cefn y breichen a yn gweithio. Cadwch hwn i fynd boes fach, dy iawn. Fi'n gwybod mae'n pintio os yw'n yn anodd, chi wastad eistedd a dal i blygu'r breichen a nôl a mlaen. Dyna gosau chi fynd yn ei nesaf os oes cader. 3, 2, 1. Breichen pintio fyna, boes. Reit, de. Yr un nesaf, ni'n dechrau ar lawr. Chi'n ni godi lan, mynd lawr, lawr. Ydyn ni'n barod? 3, 2, 1. Chi'n dod mlaen y cwrs, draw, pynnu nhw lawr, A newid wedyn pwy cwrs sy'n mynd gyntaf â chi. Mynd lan, lawr. Ydych chi? Lan, lawr. Ydych chi o'r ochr, chi sy'n codi lan, chi sy'n aros eisiau. Mae'r coesau'n gweithio trwy'r amser fan hyn nawr. Cadwch hwn i fynd, ydyn ni 5 eiliad ar ôl. Bron fyna, 3, 2, 1. Rest fyna. Ni yn ars lawr yn y digwydd. Chi'n ei gwneud plank. Chi'n ei rhedeg mewn 4 gwaith. Jwmpo mas. 4 gwaith. Ydyn ni'n barod amdano fe? 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4 a jwmpo 4. 3, 4. A to wedyn 1, 2, 3, 4. Jwmpo am 4. 3, 4. Cadw'r penona lawr yn eisiau trwy'r amser. Ni moyn bod dwylo dan y sgwyddau. Rhedwch chi mas. Mae da chi 10 eiliad i fynd. Feindiwch eich rhythm. Feindiwch cwt sy'n gweithio i chi. A cewch amdani beth bach. Mae da ni 3, 2, 1. Rest bach yna. Dwi'n marfer ar ôl. Un nesaf bydd lunges. Fi jyst moyn chi lunge yn ôl. A mlaen, newid cwrs bob tro. Alright, barod. 3, 2, 1. Nôl lawr. Gwasgu'n dyn a fan bach. Bam, gwasgu'n dyn. Da iawn, so dwylo. Lan i chi, fe chi'n neud drwy'ch gadw nhw'r hips os chi'n moyn. Os chi'n dal y sôn i rhywbeth mae hynny'n iawn. Chi'n rhoi nhw'n ffrent os chi'n moyn. Fi licio defnyddio nhw. I helpu fi. Nes bod fi'n tynnu ni'n anol lan. Nes bod ffond ydy hyn. Ydyn ni 10 eiliad ar ôl beth bach cadw hwn i fynd. Un ymarfer ar ôl o hon wedyn. Bron o fyna. 3, 2, 1. Ymlaciwch. Un i'r bola. Dewch nawr. Crunches. Ni'n codi'r coesau yna lan. Os yn bosib, dwylo tu ôl y pen. Chi'n mynd o lan.
A lawr, barod, off yn lan, a lawr. Os yw hwnna'n gormod, cadw'r coesau lan, dewch lawr nhw. Neu chi gadael lan i lawr, lan i chi. Ffeindiwch rhywbeth sy'n gweithio i chi. Byddwn ni'n cael nawr byti 30 eiliad ar ôl hon cyn bod ni'n mynd to. Cadwch hwn i fynd. Cwbl o crunches bach to fan hyn. Bol am dyn. 3, 2, 1. A nawr rownd cyntaf wedi wneud boes. Drink fach. So. Ni'n gwneud yr union yr un peth to mewn 30 eiliad, ond byddai'n rhoi bach o twist i cwbl yma dyn. Ddim yn nhw i gyd, ond bydd cwbl ferion yn newid tamau bach. Yr un cyntaf yn aros gywir un peth. Rhedeg nôl a mlaen gyda'r tap na lawr, hips na mynd nôl. A wedyn fe'n newid twitlan cwbl nhw fel ni'n mynd. Fel pwy mwd fi mewn wrth bod ni'n neud nhw. Alright, so ni'n mynd yn 10 eiliad, so dewch i pen mat. Dim lot amser da ni heddi cael resyn pan gwrnyn nhw. Ni'n mynd yn 3, 2, 1, so chi'n mynd 1, 2, tap i lawr, 1, 2, tap. So dwi'n rhaid chi neidio gymaint o bosib fan hyn, nôl a mlaen. Cadwch hwn i fynd, gyda ni 20 eiliad i fynd. Cadw'r chest na, lan siŵr amser, neu siŵr bod y hips a'r peniniau yn neud y gwaith. 10 eiliad i fynd, boys. Cadwch hwn i fynd i ni. Da iawn. Bron fyna. Yn 5, 4, 3, 2, 1. A gael lan. Squats yn y to. Hyn, chi'n ni squato, kick. Squat, kick. Alright, barod. 3, 2, 1. Ni squato lawr, kick o'n lan. Squat lawr, kick. Squat, kick. A chi, os chi moyn dan y dwylo, fel sydd bod chi yn mynd i pwnsio, so chi'n bloco unrhyw un o dwy mewn ato chi, a rogwyd pan chi'n neud y kick na, fi moyn chi roi kick i'r cos na. Dim just kick o'n lan. Fi moyn chi'n meddwl ti kick o mewn i pêl, i kick o drws, kick o chi'n am at y box. Bron yma 3, 2, 1. A mylaciwch fyna, guys. Push-ups yn aros rhywun peth. Fi'n symud o lawr i wneud y push-ups fy'n rhywun i gynnau. Os chi yn wneud ar stôl, neu'r soffa, mae hynna'n iawn. Fi'n wneud rhaid i'r soffa sian i'n credu. 3, 2, 1. So bol am mewn. Penol y dyn, lawr a lan. Gwasgu. Popeth. Cadwch popeth yn dyn fan hyn. Yna mewn y ffordd lawr, mas o'r ffordd lan. Mewn y ffordd lawr, mas o'r ffordd lan. Cadwch hwn i fynd. Pawb yn dweud 15 eiliad ar ôl fan hyn. Da iawn. Popeth yn mynd yn 10 eiliad i fynd. Cofiwch yn nadlu, mae hwnna'n real bwysig. 3, 2, 1. Ymlaciwch fyna. Ni yn mynd i aros ar pennin y to. Tro hyn, be ni'n ei, chi'n dod lan. Lan, os chi'n moyn, chi'n rhoi jump bach cyn bod chi'n mynd o lawr. Alright, 3, 2, 1. So, dod lan, lan, jump os chi'n moyn nôl lawr. Os nad chi'n moyn jump, gadwch e mas. Jump os chi'n moyn nôl lawr. Da iawn, cadwch hwn i fynd, lan, lan, jump, lawr a lawr. Ni bron a dod na. Dyda ni 15 eiliad fan hyn. So ni fynd lan, lan, jump, nôl, lawr. Good. Os na chi'n mynd y jump, neu chi'n gweld yn fynedig, gadwch e mas, mae hynna'n iawn. 3, 2, 1. Penol a'r coesau yna. Fi'n mynd o lawr i'r cefn y breichiau yna nawr. Mae hon nawr o si'n peth. Just yn eistedd lan, dwylo tu ôl, coesau ffraw wedi plygu, codi'r hips lan, plygu'r breichiau. Ni'n barod yn 3, 2, 1, sy'n dod lan, plygu'r breichiau, nôl a lan. A chi dalwch hwnna i fynd yn un nawr. Fi'n gwybod bod fe'n pintio cefn y breichiau yna, ond weithio'r sgwydau,
Weithio'r bingo wings in. Cadwch chi fynd, bolantyn, tos rhanol, dewch lawr, jyst newch y breichau, dewch yn ôl lawr. Dim rhaid gwthio trwy pôn. 3, 2, 1. Siglwch hwnna mas pawb. Reit, ni'n mynd nôl mewn i'r plank jacks a mountainers. 4 mountainer, 4 plank jack. Barod amdano fe. 3, 2, 1, rhedeg mewn, 4, jwmpo mas, 4, 3, 4. So mae 1, 2, 3, 4, jwmpo mas. Cadwch yn ei fynd, fi moyn bod y calon yn dod lan nawr, so chi'n mynd mor gloi a bosib. Cadwch popeth i symud, gyda ni 15 eiliad ar ôl, a wedyn 2 ymarfer i fenni yn ail rownd. Bron y bod afoeth, 5 eiliad. 3, 2, 1. Ddech lan. 2 ymarfer i fynd. Trwy hyn gyda'r lunges. Ni'n mynd newid o tyfu bach. Chi'n lunge nôl. Chi'n rhoi kick man i fynydd yn un o squats. Alright, barod. 3, 2, 1. Chi'n lunge nôl. Kick man. A wedyn newid cwrs. Lunge nôl. Kick i man. Fel wnaethoch chi da'r squats. Good kick fan hyn. Balance fi yn mynd, mae barwewis. So chi'n lunge yn ôl, kick o'r lan. Lunge, kick. Neu siŵr bod y trod yn flat ar y ffrant, a wedyn tu ôl bydd yr hulen yn dod lan. Cadwch yn ei fynd. Fi'n mynd yn agos yr wal o gwybod o balance fi'n mynd. 3, 2, 1. Reswch hwnna mas. Ar ymarfer diwetha o rownd hyn, mynd i oltro hon tyma bach. Fi'n arwain lawr iddi. Do mewn yn coesau'r chest, a wedyn mynd mas yn nhw syth o'ch blaen chi. Chi'n rhoi diwrnod am pnôl, 3, 2, 1. So chi'n mynd mas o'r coesau'n syth, do mewn o'r chest, a nôl mas. Hwn ni weithio reit mewn i'r bola, just dan y belly button na fyna. Cadwch yn ei fynd. Hon yw'r marfer diwetha o'r ail rownd. Quick break wedyn, cyn bod ni'n mynd i'r rownd diwetha. Cadwch hwn i fynd iddi pawb. Mewn, mas, 1 to, 3, 2, 1. A rest fyna. Na 2 rownd wedi wneud. 1 rownd i fynd. Dŵr yn gloi. 30 eiliad, cyn bod ni'n mynd am y rownd diwetha. To, popeth yn aros rhywun peth, fi yn mynd i tweako cwpl yn nhw wrth bod ni'n mynd o. A rhaid jyst rhoi bach fwy o amrywiaeth i chi yma bore yma. Ond hon i'r rownd diwetha, so chi'n gwybod nawr beth sydd o'ch blaenau chi, rhoi popeth mewn o fe, leave nothing to chance, fan nhw'n gweud yn yma. So, 10 eiliad i fynd, nôl am lan, hon yw'r diwetha chi'n neud hon ar beth. Ydyn ni'n barod amdano fe yn 5 eiliad. 3, 2, 1. Fi'n mwyn chi'n mynd 1, 2, tap i lawr. 1, 2, tap. 1, 2, tap i lawr. Let's go. Hon yw'r diwetha nawr, ladies and gents. Dyna ni'n 20 eiliad ar ôl, nôl, am lan. Cadwch hwn i fynd. 15 eiliad i fynd to. Ni bron fyna, 10 eiliad yn i'r ôl. Cadwch yn ei fynd. Nôl ymlaen, chest yn agor, hips yn mynd nôl. Yn 3, 2, 1. Mylaciwch fyna. Da iawn. 1 lawr, 7 i fynd. Trwy hyn o'r squat, be ni'n neud yw, ni'n squat o lawr, cico i'r ochr. Alright, barod am hwnna de. Yn 3, 2, 1. Ni'n squat lawr. Kick i'r ochr. Squat lawr, kick. Squat, kick i mas. Da iawn. Squat lawr. Rhowch good kick mas i'r ochr fan hyn nawr. Tos chi'n moyn o dwylo. Dychmygu bod chi'n dal yn rhywbeth bod chi jyst about mynd i pwyntio fan hyn. Ydyn ni 15 eiliad i fynd fan hyn pawb. Cadwch hwn i fynd i fi nawr. Hon i diwethaf chi'n neud squats fan hyn bore yma. Heb rhaid bod chi'n ail wneud y fideo wrth gwrs. Ydyn ni 5 eiliad. Yn 3, 2, 1. Ro'ch chi'n diwethaf yn mewn, da iawn.
push-up step. Am y tro diwetha. Ni'n mynd lawr tro hyn. Dwyswch chi, fel chi moyn neud nhw, chi'n mynd i'r soffa neu cader. Ni'n mynd am y tro diwetha. 3, 2, 1, bam, dyn chest lawr. A lan, anadlu'n dyn. Anadlu'n dyn. Bob adyn, cofiwch anadlu. Newch anadlu'n dyn, os newch siŵr bod chi'n anadlu. Chi moyn bod y chest yn dod lawr rhwng y dwylo. Pen yn dod i'r top. Cael popeth yn syth neis. Mae popeth yn dod lawr gyda'i gilydd mewn un lein. Os ydych chi byth moyn dysgu siwt ma'n neud push-ups go iawn, rhowch gwybod i fi ar rhoi cwpl o tips i chi. 3, 2, 1, lacio. Ie, os ydych chi byth moyn yn gwybod ma'n neud push-ups go iawn, rhowch text i fi ar rhoi gwybod i chi. Ni'n gwneud ardau yr step-ups na gyda'r jump. Hwna'n mi ar y sy'n peth. Barod, 3, 2, 1, sy'n mynd lan, jump, nôl, lawr. So nawr chi'n gwybod, hon y diwetha chi'n mynd hon, chi'n gwybod sy'n ni'n teimlo gynne. So bounce fan hyn, nôl, lawr. Cewch am dan, gyda ni 20 eiliad ar ôl fan hyn. Os da chi moyn rhoi bounce mewn, jyst dewch lan a cewch nhw lawr. Newch chi beth bynnag sy'n siwtio chi gorau. 10 eiliad ar ôl, dyn ni hanner ffordd trwy'r rownd hyn wedyn. 3, 2, 1. Coesau yn ôl ni o. Dips yn ynadwyth o cefn y breichau hyn to. A dyn ni'n barod yn hon. Y 15 eiliad yn mynd yn goiach bob tro. 3, 2, 1. So lan yn ni. Clegu breichau. So hwn o'n gormod, garwch y penol lawr, a newch chi rach penol chi lawr, a driwch mynd am yr fersiwn galetach i chi. Yn beth mae'n galed un person yn wahanol i person arall. So newch chi beth bynnag sy'n siwtio chi gorau. Hon yw'r tro diwetha nawr, ni fod ni'n teimlo cefn y breichyn a hunan yn pitio fan hyn. Cadwch chi fynd. Bron yma na, yn 5 eiliad. 3, 2, 1. Siwrwch hwnna, sy'n teimlo fe'n hunan, boes, sy'n teimlo fe'n hunan. Fi gyda chi pob cam. Right, mountain runners, plank jacks. A dyn ni'n barod am hon. 4 a 4, tro diwetha, 3 ymarfer i fynd. 3, 2, 1, off yn ni. 1, 2, 3, 4, drop y mas, am 4. A to, 1, 2, 3, 4, cadw canol na lawr. 20 eiliad. Rhedwch i mas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mae da ni 10 eiliad. Defnyddiwch popeth da chi'r ôl. Os yw'n mynd yn anodd, fe'n jyst arafwch lawr. Peidiwch stopo. 3, 2, 1. Rest fyna. 2 ymarfer i fynd e. Lunges to. Tro hyn i adwch y puls mewn, alright? So ni'n mynd 1, 2, cyn bod ni'n y kick. Alright, barod, 3, 2, 1. So ni'n mynd 1, 2, kick. Newid course. 1, 2, bam. Good kick fan hyn nawr. Popeth mewn y kick na. Gymaint egni a bosib. Kick. 1, 2, kick i mlaen. Da iawn. 1, 2, kick i mlaen. 15 eiliad ar ôl. So balans chi'n mynd, jyst peintiwch balans chi to a cewch to yn. 10 eiliad. Mae peidio siarad yn helpu. Da balans, fi wastad yn peindio. 3, 2, 1. Lacio, a wedyn un mab ar ôl. Ola i fyny. Dewch lawr. Fi'n mynd newid hon to. Coes yn syth tro hen lan. Chi'n mynd lawr un cwrs ar y tro. Barod, 3, 2, 1, off, a ni. Os chi'n mynd bach yn oddach, dewch lan y pen yr sgwydd, jyst i pipo'r y trad na. Da iawn pawb, cadwch chi fynd. Hon yw'r ymarfer diwetha chi nawr. Lawr, a lan. Lawr, lan. Cadwch chi fynd. Bolan dilyn nawr, cofiwch hwnna bleedy please. Yn y 5 eiliad. 3, 2, 1. Wedi. Benny, boys.
Da iawn chi. Na'r 3 rownd hynna wedi wneud. Cymerwch sip o ddŵr. Cael hanner chi nôl. Dwi'n meddwl bod rhywbeth. A ni'n mynd i fynd am jyst rhywbeth fach i orffen fan hyn. Rhywbeth i'r bola a rhywbeth i'r galon fyd a'r corff i gyd. Alright? Be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i cyfri fe gyda'n gilydd. 2 ymarfer dyn ni, so rhywbeth i'r corff, rhywbeth i'r bola, a fe jyst dilynwch fi gyda'r cyfri, okay? So, ni wedi wneud y 3 ymarfer bola yn barod o'r yma. Ni wedi wneud y crunch, ni wedi wneud y reverse crunch fydd y coesau dod mewn y mas o syth, a ni wedi wneud y leg raise sy'n honna fi'n edrych y diwedd yna. So, ni wedi defnyddio'r 3 na to, so os da ni'n gwneud demo, chi wedi wneud nhw'n barod, chi'n mynd i gofio chi'n gwneud nhw. Yr ymarfer ni'n wneud i'r corff o, mi moyn bod ni'n sy'n benni off ar bach o hau fan hyn. So, maen nhw'n galw yn burpee. Mae 2 ffordd yn wneud y burpee. Y ffordd rhwyddach i wneud fi. Fe chi jyst yn dod sgwt o lawr, 2 rownd o lawr, camu nôl, camu mewn, dod lan. Os chi moyn mewn bach yn fwy, bach fe egni mewn fe, chi'n gwneud jumps mewn. So, chi'n dod lawr y dwylo, jump yn ôl, jump yn mewn, a lan. Alright? Be ni'n wneud yw, fi'n mynd i cyfri ni, ni'n wneud 5 o'r una, wedyn ni'n wneud 10 peth bola. Ni'n ddod lan, 5 to, 10 peth bola, 5, 10, wedi gorffen, job done, a'r bore di mercher. Ni'n gobeithio bod chi'n hapus dy hynna. Os nag chi, wel, tuff, achos fi sydd wedi sgwennu fe. So, fi rai ni'n neud e. So, please newch e, please clickwch da again. Mae fe yn mynd i bod bach yn push, ond fi'n gwybod bod chi'n mynd o ben again. Alright? So, ni'n mynd i fynd. Fi'n mynd i cyfri ni mewn am 5 burpee, a wedyn y crunches. Barod e. Popeth amdano fe, so os nag chi'n hapus yn ei os na dewch chi ben am 5, jyst dewch 3. Dewch chi wneud beth bynnag sy'n siwtio chi, ac os yn ei to, fe chi'n gwybod siasta wedyn. Reit e, dwi'n siŵr bod i'n gwneud o'ch chi tu ôl chi. Barod, 3, 2, 1, dod o lawr, nôl, mewn, 1, a to. 2, lawr yn 3, 4, 1 to, 5. Straight lawr wedyn. Coesau lan, ni'n mynd i wneud crunches. Lan, lawr, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dewch lan yn syth. Barod, 3, 2, 1, 5 burpee to, 5. Lan, jump lan, 4. Ti'n modd rhaid jump mewn, 3, ar y top, 2, 1 to. Lovely, reverse crunches. Chi'n mynd o lawr. Trwy hyn, mae'r coesau yn dod mewn y chest, straight yn o mas, mewn, 2, a 3, bola'r dyn, cofiwch yn nadlu, 5, 5 to, 6, 7, carwch yn ei fynd, 8, 2 to, 9, a 10, lovely. Lan, am y tro diwetha, a dych jumps mewn as chi moyn. 3, 2, 1, off yn 1, lawr, lan, 5. Bron yn ab, 4, 3 fynd. 3, 2, 1 to, 1. Lan, lawr de, am y leg raises hyn, I orffen, 2 gwrs lan, lawr, lan, yn cymryd fel 1, 2, 3, carfyn mynd, 4, 5, 6, 7, 3 to, 3, 2, 1, a relax, right. Collapse wedyn, maen nhw'n gweud i'n cael un o'r Dewch lan eich amser eich hunan, cymerwch eiliad neu 2, rhan i gloi, I pen dych chi troi, efe drink dros pianau. A wedyn ni'n mynd I just mynd I gael cool down bach fan hyn. Dwi'n mynd yn bore yma. Cool down bach fan hyn, stretch mas, barod am y diwrnod.
Alright, yn dechrau ni bant eich lan, breichau, dau gilydd, drwy dy gilydd, gwthiwch am lan fan hyn. Yn amlwch. Dewch lawr, tymod pwy ochr, dewch lawr, a un braich roed ar y hip, a pwysau drosto i tymod pwy ochr, ready? Dewch bynnag ochr chi'n ffansi. Fi wastad yn gweld pan dosbarthiadau rai gweithiau, wedau chwith ym nhw'n mynd i'r dde, so it's lot odds, really. Nôl i'r canol neu ochr draw wedyn. Lovely. A wedyn, nôl lan, dewch nôl y dwylo tu ôl chi. Ni'n ei tynnu'r dwylo nôl, stretch o'r chest na mas. So os chi wedi mwynhau, beth sydd wedi bod yn ymlaen dwi fan hyn, boys? Rhowch gwybod, byddai'n neis cael bach o feedback wrthoch chi. A dilynwch fi ar Facebook, a Instagram. Tynwch nôl. A os chi beth moyn bach o tips na'n ffrag, squats and push-ups, neu beth bynnag, rhowch gwybod, a wedi hapus gyda cwbl o tips i chi. Ni'n neud y coesau yn y les, os chi'n dal sôn, rhywbeth os chi fel fi balans bach yn off. So ni'n plygu un cwrs, tynnu'r, pwsio'r hips na lan, tynnu'r trod na lan, ti'n stretch neis nawr dros, top y cwrs y quads yn hyn. A wedyn, newid cwrs i fi. Lovely. Bach o sgrwb dy fi bore yma, fyd yn mynd nôl i, so hwnna diddorol bore yma, rhaid gweud. Lovely. Laciwch. Ni'n cefn y coesau mynd yna, so un cwrs yn sydd, un cwrs plygu, push nôl, na neis. Fi yn licio'r stretch, fi'n licio teimlo'r stretch. Os chi'n teimlo rhywbeth yn mynd o pingli lan, chi fydd yn iawn, hon yw siwr bod os oes favourite muscle i gael, am ryw reswm, mae honna yw wedi fi. Fi'n un bachod. A dewch lan yn newid ochr, stretch dretha. Lovely. A flaciwch yna. Dewn pawb, sigwch y mas, rhowch clap i'ch hunan, deialch chi, gydwch chi'n mynhau. So, byddai chi to. Diolch yn fawr, ta-ra!